Bon domesdì a duc canc, iagri, paurs, imprenditurs. Ince la Dolomites ël le val per pe dla persuna. La Val Badia cunta de sua storia cun ezelenza, al basta savëi da li. Y chiló ël Länder di pisc dla munt, cun turines, cun i ësc da laur viu, dan da 70 i 40.000 agn. Chiló é i repesc archeologich che va zoruch al eté dla pera conservanda dl Museu Ladin Ciastel de Tur. Chiló é les strasses retiches y romanes, chiló le viles, insediamënc rurales che vadia dla vita di paurs. Y spo le cunvëgn benedì de Badia che ti dà l inon a duta la valada. Y ënghe dolemieu che batiëia le Dolomites, al ne mancia nia avenimënc tragics, li à dantaldut a la prëma vera mundiala. Nia in ultima ël de chi che va fora dla stala por inventé i lifc. Benvegnù tëmps modern. A nes audì.